Hnub no yuav los tham ib zaj dab neeg rau peb sawv daws tau ntxias me tub me nyuam hauv vaj hauv tsev. Zaj dab neeg no lawv ib co kuj muab siv coj los ua zaj tshoob uas yog zaj tsim tshoob. Yog li no thiaj muab tham ua zaj dab neeg kom thiaj li nco qab zoo. Zaj dab neeg no hais li no: txheej thaum ub ces lub ntuj tsim lub teb raug ces tsim tau Nkauj Ntsuab thiab Nraug Nab nkawd los nyob rau hauv lub ntiaj teb no lauj. Ces Nkauj Ntsuab zoo zoo nkauj sib li niab ces Hmoob Huab Tais pom ces Hmoob Huab Tais yuav yuav kom tau Nkauj Ntsuab los ua Hmoob Huab Tais poj niam es thiaj zoo Hmoob Huab Tais lub siab. Nkauj Ntsuab ces zoo zoo nkauj sib li awv, Hmoob Huab Tais pom ces Hmoob Huab Tais yuav yuav kom tau Nkauj Ntsuab los ua Hmoob Huab Tais poj niam es thiaj zoo Hmoob Huab Tais lub plawv no lauj. Ces Nkauj Ntsuab ntshai ruj rwg ces Nkauj Ntsuab nkoos li nkoos rau nruab qhov tsua lauj. Ces tau 9800 xyoo ces Nkauj Ntsuab thiab Nraug Nab nkawd mam li tawm los xyuas, cas noob neej twb muab liaj ia noj tsuag lauj. Ces Nkauj Ntsuab ntshai ces Nkauj Ntsuab nkaum li nkoos rau nruab qhov av. Tau 9800 xyoo ces Nkauj Ntsuab thiab Nraug Nab nkawd mam li tawm los xyuas ces noob neej twb muab liaj ia noj tsuag tas lauj. Ces chim chim Nkauj Ntsuab thiab Nraug Nab nkawd lub siab ces Nkauj Ntsuab thiab Nraug Nab nkawd thiaj li nqa xib nywj mus ntsaws qhov dej lauj. Ces nqa xib muas mus ntsaws qhov tsua ces zaum no ces dej nyab cav nyam zuj zus ib tog tuaj lauj. Ces noob neej tsis pom qab ua txoj twg lauj. Ces noob neej thiaj li mus sab laj rau Hmoob poj thiab Hmoob yawm lauj. Ces Hmoob poj thiab Hmoob yawm thiaj li mus sab laj rau poj xob thiab xob yawm lauj. Ces zaum no ces poj xob thiab xob yawm hais rau Hmoob poj thiab Hmoob yawm tias tshuav da dub da sim yees muaj txuj cia zoo txuj lauj. Ces Hmoob poj thiab Hmoob yawm thiaj li hais rau da dub da sim yees ces da dub da sim yees thiaj li ya mus ntsuam ntuj lauj. Ces da dub da sim yees ya mus ntsuam ntuj tsis tau los poob lauj. Da dub da sim yees ya mus ntsuam ntuj tsis tau los txog ces Nraug Nyiaj siab tsis tiaj lauj. Ces da dub da sim yees thiaj li rwg li ntxiaj rov qab los txog ntua ces da dub da sim yees thiaj li hais rau Nraug Nyiaj tias kom Nraug Nyiaj mus txua lub nruas hlau lauj. Ces zaum no ces Nraug Nyiaj mus txua laib lub nruas hlau. Nraug Nus ces Nraug Nus li siab zoo es da dub da sim yees rwg li loo los txog ntua ces da dub da sim yees hais rau Nraug Nus hais tias kom Nraug Nus mus txua lub nruas ntoo lauj. Ces zaum no Nraug Nus thiaj li mus txua lub nruas ntoo. Ces dej nyab cav nyam ib tog zuj zus tuaj lauj. Zaum no ploj vaj ploj tsev ploj xyoob ploj ntoo zuj zus lawm tiag lauj. Ces Nraug Nyiaj siab tsis tiaj lauj. Ces Nraug Nyiaj sam plhaw rau Nraug Nyiaj lub nruas hlau ces Nraug Nyiaj lub nruas hlau ces tog li loo rau qab pag lawm lauj. Tej nyuj tej twm tej tsiaj tej txhu tej noob qoob noob loo los tog li loo rau qab zaj pag tiag lauj. Ces zaum no ces Nkauj Muam thiab Nraug Nus nkawd thiaj li sam li plhaw rau nkawd lub nruas ntoo lauj. Ces zaum no ces nkawd lub nruas ntoo ntab li loo lawm lauj, nrog nplaim dej ntab li loo yuav nto ntuj lawm tiag lauj. Ces zaum no ces tshuav kiag yawg Vam Ncom nyob pem ntuj ces Vam Ncom thiaj li qhib kiag rooj ntug los saib na has ua cas dej twb nyab yuav nto ntuj lawm ces Vam Ncom mam muab kiag Vam Ncom tus hmuv coj los nkaug kiag qab pas dej txhawv ces zaum no dej thiaj li qhuav zuj zus los mus ces Nkauj Muam thiab Nraug Nus nkawd lub nruas thiaj li nrog nplaim dej rwg li loo rov qab los khuam li nkaus nruab roob ces Nkauj Muam thiab Nraug Nus mam li ncig li yeev rov qab los poob nkawd lub nruas ntoo nrog nplaim dej rwg li loo rov qab los khuam li nkaus rau nruab tog. Nkauj Muam thiab Nraug Nus mam li ncig li yeev rov qab los txog ces zaum no Nkauj Muam thiab Nraug Nus nrog nkawd lub nruas luaj nruas ntoo rov qab los txog ntiaj teb ces Nkauj Muam thiab Nraug Nus nkawd hais tias cia Nraug Nus mus ncig qab ntuj ka, cia Nkauj Muam mus ncig qab ntuj khwb. Nraug Nus mus ncig qab ntuj ka rov qab los txog, Nraug Nus hais tias leej tij neeg thiab noob neej noob tsav nyob qab ntuj ka ces twb tuag tag. Nkauj Muam mus ncig qab ntuj khwb rov qab los poob es Nkauj Muam hais rau Nraug Nus tias leej tib neeg thiab noob dwj dub tsav nyob qab ntuj khwb ces twb tuag tu noob nrho. Zaum no nkauj muam thiab nraug nus tsis pom qab yuav ua li cas ces nkauj muam thiab nraug nus thiaj li tau sib sab laj hais tias cia nkauj muam thiab nraug nus nkawd mus sab laj rau poj xob thiab xob yawm no lauj. Ces nkawd mus sab laj rau poj xob thiab xob yawm ces poj xob thiab xob yawm thiaj kom nkawd mus nrov zeb tim toj es yog zeb ntog los sib ib ces nkawd nyob los mus ciaj yig, ho yog hais tias zeb ntog los sib npuab ces nkawd li ciaj cuab. Zaum no nkawd mus nrov zeb tim toj ces zeb ntog los sib ib es nkawd thiaj li nyob los ciaj yig, nkawd mus nrov zeb tim toj es zeb ntog los sib npuab ces zaum no nkawd thiaj nyob los ciaj cuab. Ces zaum no nkawd los yug kooj yug tsawg, nkawd los yug tau ob leeg tub ces ib tug hlob ib tug yau. Tus hlob ces muab tis npe hu ua Liaj Lwg, ho tus yau ces muab tis npe hu ua Rwv Lwg. Ces zaum no ces Liaj Lwg thiab Rwv Lwg loj zuj zus tuaj tiav npab. Ces Liaj Lwg thiab Rwv Lwg nkawd xav yuav nyab, Liaj Lwg thiab Rwv Lwg nkawd loj li zus tuaj tiav cev ces nkawd xav yuav sev lauj. Ces Liaj Lwg thiab Rwv Lwg nkawd mus nrom qoob lawv loo nyob rau nraum tsuag, nkawd mus pom niam nas miv noog niam liab miv cuam twb tsis txawj mus ua noj los cas niam nas miv noog niam liab miv cuam ho muaj poj niam tub se coj los puag. Nkawd mus nrom qoob lawv loo nyob rau nraum toj es nkawd mus pom niam nas miv noog niam liab miv cuam twb tsis txawj ua noj los cas niam nas miv noog niam liab miv cuam ho muaj poj niam tub se coj los coj. Yog li no ces nkawd rov ntsuj ntsuj rov qab los txog tsev, nkawd los piav rau Hmoob poj thiab Hmoob yawm tias ua cas nkawd mus nrom qoob lawv loo nyob rau nraum tsuag, nkawd tsis pom niam tus dab tsi tab sis nkawd pom niam nas miv noog niam liab miv cuam twb tsis txawj ua noj los cas niam nas miv noog niam liab miv cuam ho muaj poj niam coj los puag. Nkawd mus nrom qoob nyob rau nraum toj es nkawd tsis pom tus dab tsi tab sis nkawd pom niam nas miv noog niam liab miv cuam es twb tsis txawj ua noj los cas niam nas miv noog niam liab miv cuam ho muaj poj niam tub se coj los coj. Hmoob poj thiab Hmoob yawm thiaj li tau tsa lub ncauj los qhub tsa lub muag los qhia Liaj Lwg thiab Rwv Lwg nkawd hais tias hnub txooj nteg yav thaum ub Hmoob ntawd txiaj tshoob ntawd ntsig kos ces yeej nyob los muaj txhua. Hnub txooj nteg yav thaum ub Hmoob ntawd txiaj tshoob ntawd ntsig kos yeej nyob los muaj txhij, tiam sis yeej vim yog dej nyab cav nyam es kuav li lawv Hmoob ntawd txiaj tshoob ntawd ntsig kos rau zaj pag. Yeej vim yog dej nyab cav nyam es kuav li lawv Hmoob ntawd txiaj tshoob ntawd ntsig kos rau zaj qhov. Tav no yog Liaj Lwg thiab Rwv Lwg nkawd xav yuav sev ces kom nkawd mus soj qab taug lw kom tau Hmoob ntawd txiaj tshoob ntawd ntsig kos rov qab los tsev. Tav no yog Liaj Lwg thiab Rwv Lwg nkawd xav yuav nyab ces kom nkawd mus soj kom tau Hmoob ntawd txiaj tshoob ntawd ntsig kos los rov qab. Zaum no ces thiaj chim chim Liaj Lwg siab ces Liaj Lwg thiaj li plom li ntxhias qab pas dej ntshiab, ho chim chim Rwv Lwg plawv ces Rwv Lwg thiaj li plom li ntxhias lub qab pas dej txhawm lauj. Ces Liaj Lwg thiab Rwv Lwg nkawd pais ces Liaj Lwg thiab Rwv Lwg nkawd thiaj pais pom zaj txwg zaj laug ntxhais nkauj ntxawm tseem tab tom da da dej tab tom kov kov dej lauj. Ces Liaj Lwg thiab Rwv Lwg nkawd thiaj li tsa lub ncauj los nug rau zaj txwg zaj laug ntxhais nkauj ntxawm hais tias, Zaj txwg zaj laug ntxhais nkauj ntxawm, koj dom kov dej nyob rau thaj chaw ntawm no koj puas pom dej kuav peb ntawd txiaj tshoob ntawd ntsig kos los txog? Ces zaj txwg zaj laug ntxhais nkauj ntxawm thiaj li teb hais tias, Kuv kov dej nyob rau ntawm no, kuv yeej pom dej kuav nej ntawd txiaj tshoob ntawd ntsig kos los dhau, tiam sis nej ntawd txiaj tshoob ntawd ntsig kos ces twb nyeem tsis tau lawm. Kuv kov dej nyob rau ntawm no, kuv pom dej kuav nej ntawd txiaj tshoob ntawd ntsig kos los pais, tiam sis nej ntawd txiaj tshoob ntawd ntsig kos ces twb nyeem tsis laib lawm. Tav no yog neb xav muaj poj muaj sev ces neb rov ntsuj mus tsev, neb mus saib seb tus tsiaj dab tsi ntoo lub kaus mom nyiaj ces tus tsiaj ntawd khaws tau nej ntawd txiaj tshoob ntawd ntsig kos cia nawb. Neb rov qab ntsuj mus tsev, neb mus saib seb tus tsiaj dab tsi ntoo lub kaus mom kub ces tus tsiaj ntawd khaws tau nej ntawd txiaj tshoob ntawd ntsig kos pub nawb. Ces zaum no ces Liaj Lwg thiab Rwv Lwg nkawd thiaj li rov ntsuj rov qab los txog tsev lauj. Ces Liaj Lwg thiab Rwv Lwg nkawd thiaj li tsa ntsej saib tsa muag ntsia ces thiaj li pom poj qaib ntoo lub kaus mom nyiaj lauj. ces poj qaib thiaj li khaws tau Hmoob ntawd txiaj tshoob ntawd ntsig kos cia lauj. Ces nkawd tsa lub ntsej saib tsa lub muag ntsia ces pom lau qaib thiaj li ntoo lub kaus mom kub es lau qaib thiaj li khaws tau Hmoob ntawd txiaj tshoob ntawd ntsig kos pub lauj. Ces zaum no ces Hmoob li ntawd txiaj tshoob ntawd ntsig kos ces thiaj li los nyob ntawm es lau qaib tus txha ncej puab. Ces nkauj nyab thiab nraug vauv daim ntawd txiaj keeb puaj txwm ces thiaj sawv los sib cuag. Zaum no ces Hmoob li ntawd txiaj tshoob ntawd ntsig kos ces nyob ntawm tus poj qaib tus txha tias nkauj nyab thiab nraug vauv ntawd txiaj keeb puaj txwm ces thiaj li sawv los sib txig, ces zaj dab neeg no ces thiaj li los xaus rau qhov ntawm no. Ces niaj hnub no ces peb ua tshoob ua kos no mas peb thiaj li pheej siv siv qaib no na.